Студиябызда иртәнге қонақтар Сочи қаласында Кивин 2020-31 халықара фестивалі узды. 600-дан ашу команда қатнашқан, шул есептен Башқұртстандан 19 команда келген. Бұна ұшы егіттер менен 1 минут команда ағзаларымнан һәм Башқұрт КВН лигаһының рәйесі Урал Каримов менен ұшы хақта һөйләшәбез. Хәйрле иртән. 1 минут команда ағзаларымнан таныштырып үтәйек. Азат Хыдайғолов, хәйрле иртән. Һәм Салават Шәмсетдинов алмағат. Шулай димә, беренче шунда ук Қараутуа Башқұртстандан 19 команда. Қайдан таптығыз бұл тиклем команданы? Бармы ул тиклем бездә команда? Урал. Хәйрле иртә, тагы бер тапкыр. Бұл беренчесенә әйткә килә инде Кивин дигән фестиваль Саранан һәр вакытта бөтә КВН-чыларның, дөньядагы бөтә КВН-чыларның елы башлана дип әйтергә була. Ошондай зур Сара 600-дан ашу команда катнашты. 19 командаға келгәндә инде республикадан бұл әлбәттә без Башкортстан КВН лигасының 6-нчы мезгиленең чемпиондары 1 минут командаһын апардык. Улар чемпион буларак үзләрен күрсәтергә һәм халык арасында дөнья кимәлендә күрсәтә алыр өчен һәм тәҗрибә туплар өчен уларны апардык инде. Башка командалар ул әлбәттә безнең урыс телендә уйнаган лигалар бик күп. Башкортстанда ул әлбәттә региональ лига бар бит инде. Александр Масляковның официаль лигаһы, югары лигалар, төрле лигалар һәм завод командаларынан, мәсәлән, Башнефттан 2 команда булды, һәм башка төрле коллективтардан сыгыш яһай алалар инде. Монда сикләүләр юк. Бер авылда 5 егет утыра, мәсәлән, уларга спонсор шул баруга һәм яшәргә акча бирһә, улар теркәләләр дә катнаша алалар. Монда Мин шугап торам шул. Нисеге ул гадәттә менә бер төбәкте күрһәтә үтәләр, бер ныклы гына бер үз команданы ибәргәләр. Монда алар кем теләй шул улар. Галия без дә барга теләгебез булһа, команда булдыргас. һәм әйтергә кирәк, 17нче елда без беренче тапкыр бардык, 18нче елда бардык, 19нчы елда без әдрәк бара алмадык. Әмма быел Башкортстан Мәскәүдән һәм Питердан һуң өченче командалар буенча регион дип әйттеләр инде. Шулай итеп безнекеләр бик күп булдылар инде. 1 минуттара килгәндә Азат ниндирәк тәфсирләр алдың? Һин беренчегәме менә был Кивин фестивалендә? Мин был Кивин фестивалендә беренче тапкыр булдым. Миңа онда бик охшаны. Командалар бик күп булды. Миңа иң кызыгы шул башка яктардан килгән командалармен танышу кызык булды. Шулай ук ТНТ каналында, СТС каналында эшләгән элекке уйнаган КВНщиктармен танышулармен фото төшү бигрәк тә истә калды. Һәм шулай ук Сочида булган шул төрле яктарда там фото төшеп шулай ук. Һәм өчен кызыклы сәяхәт булды инде. Әлбәттә. Тәҗрибәгә килгәндә туплап булдымы Салават? Моны тәҗрибәгә килгәндә без үз республикабызда үзебезнең телдә генә шаяртабыз һәм сикле бит юмор шул әйтәйек үзебезнең Башкорт КВН лигаһында ул күбрәк Башкорт колориты менән хугарылган. Моны урыс телендә без тәҗрибә әйтәйек бар, әмма ул бик күп түгел һәм без шаяртудар язганда ла күбрәк Башкорт телендә уйлап язабыз бит инде. Шуга безнең өчен бер олы һунар булып килеп торды һәм моны 19 команда дип әйткәндәй безнең республикабызда КВН бик әүдем эшләп килә. Шуга ла моны Амик телекомпаниянан эшләп килгән Александр Василий улы Масляков тарафынан булдырылган беренче лигала безнең республикала узгарылсак һәм без дә шунда катнашырга теләк белдердек һәм шуга моны безнең өчен үзебезне күрһәтеп кайту бигрәк охшаны һәм рәхмәт шунда тәҗрибә биргән. Башкорт телендә сыгыш яһар керек булган. Һәм менә залда утырган беренче кешене утыртырга, алар елаган хакылдап көлгәннәр. Һәм Масляковтың берендә дә башка төрле башына фикер килмәйсәк бит. Вот, менә башка юмористлар. Безгә рейтинг дип әйтердәрме? Уендан тыш тагы ниндидер осталык дәресләре булдымы? Кайда катнашып өлгердегез? Әлбәттә, осталык дәресләре булды. Алар шулай ук мастер-класслар. Ондагы үзләренең шул кем дип әйтик, режиссерлар, авторлар, организаторлар шулай ук КВНның әйтәйек, менә эске яшәү рәвешен бөтәһен сөйләп бирделәр инде. Һәм нисек шаяртуларда менә урыс телендә язырга, шулай ук башка командалар нисек яза икәнен бөтәһен дә һөйләнеләр. Бу үзе фестиваль бер аздан күбрәк үтте. Без шуның күбеһендә булып кайттык инде. Күреп, аңлап. Монда әйтергә кирәк, без монда барып сыгыш яһап кына карап утырып, башка вакытта номерда гына ятмадык. Монда
ойыштыру кимәле бик югары. Көн һайын нимәлер күҙаллана, онда дискотекалар гына түгел, төрле көслө юмористлар, редакторлар нимәлер һөйләйҙәр. Көн һайын яҙалар, менә шул сәғәттә шул сарай булырга тейеш, килегеҙ. Һәм минеңсә, был йәш КВН-сылар өсөн бик ҙур мәктәп һәм тәжрибә өсөн. 20 йәштә һин шунда эләкһәң, 18 йәштә әлбиттә ул тагы ла яҡшыраҡ буласаҡ. Утыҙға тиклем ниндәйҙер уңышҡа ирешәсәк. Егеттәрҙең ошо ваҡытта шунда эләгеүе, барыуы, ҡарауы, улар өсөн минеңсә, был Алла бирһә уларҙың алдағы тормошында күп нәмә уларға яҡшы. Мәғлүм булыуынса, Кивин фестивалена ҡатнашыусыларға рейтингтар ҡуялар бит инде. Беҙҙең Башҡортостан командалары мындай рейтингтар ала алдымы һәм шәхсән һеҙҙең командаларығыҙ? Беҙҙең команда рейтинг бик әйтәйек юғары булмаһа ла алды, һәм ул беҙгә етерлек. Беҙҙең артыбан урыҫ лиганда ҡатнашырға һәм шул уҡ ваҡыттан беҙ башҡорт лиганда ла ҡатнашасаҡбыҙ. Һәм беҙ ҡәнәғәтбеҙ был фестивалдән. Шулай уҡ башҡа командаларға беҙҙең республиканан ҡарағанда әлеге ваҡытта әйтәйек икенсе этапҡа, ул икенсе этаптан һуң шулай уҡ уже телевизионный уйынға эләгәләр бит инде. Шул этапҡа эләкте 2 команда, беҙҙең республиканың команда КВН лице республики һәм шулай уҡ нефтик. КВН команда ул нефтик командан инде. Һәм башҡа командалар, күпселеге рейтинг алды инде, повышенный рейтинг. Бында үҙенсәлек нимәлә элек рейтинг була торғайны, юғары рейтинг һәм икенсе тур. Быйыл рейтингты алып ташланылар, юғары рейтинг бар инде һәм икенсе тур. Элек Башҡортостандан икенсе турға һирәк шунда үтә торғайнылар. Быйыл беҙҙең 2 команда икенсе турҙа был халыҡ-ара лигаһы, йәки премьер-лига, йәки юғары лигала сығыш яһау тураһында әйтә һәм Башҡортостанда ғөмүмән КВН үҫеше тураһында һөйләй инде, дәлил итә. Йылда бараһығыҙ, һеҙ күреп тораһығыҙ бит инде башҡа төбәктәр менән сағыштырғанда беҙҙең егеттәр нисегерәк? Ниндәй кимәлдә уйнайҙар? Беҙҙең егеттәр һәм ҡыҙҙар, әйтергә кәрәк, ҡыҙҙар да йөрөй. Бик юғары кимәлдә сығыш яһайҙар. Беҙҙең уже башҡорттар тигән әйтәләр, таныйҙар беҙҙе, шул уҡ ҡаҙаҡтарҙың үҙенең йөҙө бар, татарҙарҙың һәм беҙҙе лә башҡорттарҙы таныйҙар, беләләр. Минеңсә, бында егеттәр әйттеләр инде, башҡорт телендәге КВН ул әҙерәк бөтә төрлө милләттәге телендә булған КВН ул икенсе жанр тип әйтергә була. Сөнки бында Масляковтың системаһында уйнар өсөн үҙенең ҡанундары бар, уларҙы беренсе каналда сығыш яһаған килһә, уларҙы шулай ныҡ итеп барырға кәрәк инде. Режиссерҙар менән эшләргә, авторҙар менән. Минеңсә, теләк булған команда барып үҙен күрһәтә ала инде. Ҡыҫҡа, тәүге аҙымдар эшләнгән, беҙҙең егеттәргә Башҡорт асыҡ КВН лигаһы бөтә алған уйынсыларына уңыштар теләйбеҙ. Мына ошо алған тәжрибәгеҙҙе беҙҙең республикабыҙҙа ҡулланырға насип итһен. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. КВН лигаһы рәйесе Урал Кәримов, Башҡорт асыҡ КВН лигаһы рәйесе һәм 1 минут командаһы ағзалары Азат Хоҙайғоловна, Салауат Шәмсетдинов булды был иртәлә беҙҙең